Pourquoi je collecte, c'est une question assez difficile. Donc, je dirais que d'abord, je collecte égoïstement, c'est pour moi, parce que donc j'ai une triple culture, occitane, française et basque. Je les aime toutes les trois et j'aime aussi particulièrement cette culture occitane puisque moi je vis dans un milieu où j'ai toujours entendu parler occitan. Bon, jo que collècti dempuish 2006, que collècti pr'amor que, bon, a la debuta que soi un amorós de la lenga occitana, mès que pensi que aqueth amor ne sufeish pas entà collectar, que cau hèra de curiositat, entà valorizar lo terrador, entà valorizar un país, qu'ei important d'escotar los ancians, de qui son, de qui an un saber, de qui an un viscut. Cau pas èster deguens ua vision deu passat, que pensi que lo collectatge que deu servir entà l'avénguer. Ne cau pas demorar deguens ua forma de nostalgia, que cau èster deguens ua forma de construccion de l'avénguer. E la recèrca etnologica e tot aquò, que pensi que pòt servir a bastir l'avénguer. Ben, jo que collècti la memòria deu monde, pr'amor qu'aimi la lenga. Je pense qu'il est important de collecter, de faire ce devoir, moi j'appelle ça un devoir de mémoire par rapport à ceux qui m'ont précédé. D'une part parce que la langue, ben, elle est un petit peu, je crois qu'on peut parler de toutes les langues minoritaires, elles sont un petit peu en retrait partout. L'occitan, la génération, ma génération et même la génération qui arrive ne le parle plus forcément. Donc je trouve que c'était, par rapport à la culture générale, je trouve que c'est maîtriser une autre culture, ou si on peut appeler ça une autre culture, une autre langue, c'est un plus, je crois. Donc je crois qu'il est important de garder la parole des anciens qui malheureusement, ben, s'en vont petit à petit, hein, puisque les locuteurs ont tous un certain âge. Donc il est important de faire ce travail de mémoire pour garder une trace autre qu'orale, puisque jusqu'à maintenant la transmission se faisait surtout oralement, des parlers bigourdans. Puisque pour moi le parler bigourdan est un parler, noyé au milieu de l'occitan, est un parler particulier. Dehéner ua lenga tà la dehéner tot simplament n'ei pas interessant, que pensi que l'enjòc n'ei pas sonque un enjòc lingüistic, qu'ei un enjòc sociau. Ua lenga que deu auer ua utilitat sociau, ua plaça sociau, e l'enjòc deu collectatge tanben qu'ei de balhar ua plaça sociau a ua lenga de qui a perdut, entà prénguer l'exemple de l'occitan, qu'a perdut un drin la sua plaça au nivèu sociau, e l'idèia qu'ei de tornar balhar ua plaça sociau en escambiar aquera lenga e d'ua faiçon en professionalizar tanben aquera operacion de collectatge, que balham ua realitat professionau a ua activitat ligada a la cultura occitana. D'après jo, collectar la memòria deu departament, qu'ei reabilitar la lenga e la cultura occitana, e en reabilitar la lenga e la cultura, on reabilita l'òme, on reabilita un art de víver, ua faiçon de víver amassa, e qu'ei aquò de qui'm platz, diguem, e que vei l'utilitat de la collècta de la memòria deu departament aquiu. Víver amassa, e aquò qu'ei ua question entà deu sègle 21. Coma hèr entà víver tots amassa? Quina valor aqueth monde de qui vam véder, quina valor e pòden transméter de convivialitat, de respècte, de partatge, d'amistat, aquera generositat, que'm sembla un motor, un element important entà ua societat. E donc la nosta societat, aquera civilizacion occitana, que pòt perméter de tornar inventar la faiçon de víver dens l'avénguer. Donc, atau la collècta que s'inscriu deguens la modernitat.